Jo don marli atum, pini hedi nangtum aphan ne YouTube channel along hedi Laves Karbi Funny channel along ko-an si hedi YouTube pen tangka ka-earning ning ma abangke lahelo jo. Doma ave ma ke nangtum hedi chinipo, 11.6 dollar. Lapen ke hedi isi a-video along pen hedi ko-an si kelong ma hedi ne nangtum aphan nangpaklangpo dei, seta nangtum abangke hedi ajahak atum matha thai do thai pu. Seta hedi la 8.2K lo mati di ladak ano kelong jo, nangpaklangpo dei. Ne nangtum aphan hedi nangpaklang lap laso a-video along hedi YouTube along pen ko-an si tangka kelong long ma hedi do ave apar nangtum ta chinipo. Hedi an sapre jo. Jo. 1 dollar ta ave, 0.34 dollar, kano lake ingkoi bak si longchot pu lake don marli atum, hisap damlo pulote hedi. Jo. Lang, lapen abangke sob a-video ta lason angton ta lo apar hedi. Ne dak nangpaklangpo, chiklo jon along pen ko-an si kelong long ma hedi. Dak nangpaklangpo jo. Dak hedi nangtum theklongpo, dak nangpaklang ante. Jo. March, February, January, December jo. December chiklo ke 2 dollar. November 7 jo, 5, 9, 16, 1 dollar jo. Sob son sai delo lake. Lasi di bang YouTube klempo, aphi an klemkledet titi me ladak lo jo. Alam abang non ne ta hedi kaselet lo, non abangke thangta le ave mati jo, alam abangke isi a-video kebonai ning si 5-6 ghonta endet si a-video kebonai ning si anta kosonsi bonai ning ma pu content lahai ta aru reach nanglang. Ini mare pusi lam tamre ta chokche mati. Chok ma chokche ma la ta lang chu nanglang jo. Lapen ke jo la 19K lo mati di, laho 20K dak lengpo ne, nangpaklangpo dei dak ko-an ma si ka-earning ma hedi. Ini ke langdam dei 20K along abangke 4, 5, 6 si long seta hedi. Longle dak ta hedi 1 dollar ne ton ave jo, nangpaklangpo. Jo 1.46 dollar. Lapote 130 ne ton si longchot lo lake. Chinilo bo. Jo. Sob ta son sai delo, jonghole view ong hedi 1 dollar, 2 dollar, lason sai delo ne long e. Ne nang highest view nangpaklangpo dei nangtum aphan. Highest view along pen ko-an si kelong ma hedi. Nangtum chinipon pare. YouTube along ale do ave hedi la 82K jo lake 1 lakh ta kelengpo. Jo. 82K angbong pen ko-an si kelong ma hedi, ko-an si ka-earning ma. Ne 82K lake 20 dollar bak si kelong nangpo, ne aron ateng te jo. 8 dollar jo. 1 lakh, 1 lakh view ta keleng chupo. Lasi di kaselet i damdam adim abangke lalo jo. Sob son sai delo jo. Seta lahai ta 1 dollar, 2 dollar son sai delo. Alam abang e. Ningkan isi angbong langdamlo te ningkan isi angbong klemlet ta 100 dollar chelong ma longle ma non ateng pute jo langdam tha. Jo. Jo. Non ateng pute ningkan isi le klemlet ta ko-an si longpo. 100 dollar along ni lake. Lalo abang hedi klemkledet titi me lalo.